Budget 2016-2017, plus qu'un jour avant le grand oral du ministre des Finances. Pravind Jugnauth présentera le budget 2016-2017 demain. Entre enjeux à relever, perspectives d'emploi, croissance, mesures fiscales ou encore le Brexit qui a eu des répercussions sur l'économie tant en Grande-Bretagne qu'ailleurs, les mesures budgétaires s'annoncent difficiles. Pravind Jugnauth fait mention des quatre piliers du secteur économique mauricien qui sont confrontés à de grands défis, notamment tourisme, secteur financier, secteur manufacturier et sucre. Il y a aussi plusieurs questions qui se posent, d'autant plus que les attentes demeurent considérables. Le grand argentier ajoute qu'il y a de grands enjeux auxquels il faut faire face, à l'instar de l'investissement dans le privé. Il affirme qu'il privilégiera la discipline fiscale et la prudence financière. L'accent sera aussi mis sur la création d'emplois et la baisse de la dette publique. Et qu'en est-il des attentes des Mauriciens ? Top FM a recueilli les impressions de quelques citoyens. Enn bidze, kouma dir, pou bann ti dimoun plito, par exanp, vwala. Non, seki nou atann, se ki, kouma dir, nou gagn enn bidze an faver bann ti dimoun, ti dimoun ki ena inpe dan lapenn. Parski nou pouvwar dasa avek nou reveni pa parey. Ogmant nou pouvwar dasa enn tigit. Sa nou kapav fer. Bon, kom tou bann madam, mo panse nou pe atann enn bon bidze, sirtou pou bann prodwi alimanter, tousa, bann prodwi farmasetik, bann prodwi, anfin, inpe de tou. Mem pa lix, me bann prodwi, sirtou bann prodwi manze. Mo panse ki enn tipe tro ser, parski kan ou rant dan enn sipermarse, ou pran de zafer, trwa zafer, si ou pena 500, 600 roupi. Mwa, mo panse se sa mem ki mo pli kontan ki soz, epi sa pou bann zenn osi, bizin kre kiksoz dan sa bidze la. Sirtou bann zenn ki vini avek boukou degre, zot pe aprann, zot pena travay. Se sa ki mo trouve le minis finans bizin kre kiksoz pou zot. Quelque chose meilleur, beaucoup d'emplois, beaucoup, beaucoup de choses, les taxes surtout. Oui. Enfin, espérons qu'on aura un bon budget cette année-ci avec le nouveau gouvernement. Enfin, création d'emplois, les taxes sur les aliments, éléments alimentaires, ça va diminuer un petit peu pour soulager les plus pauvres, tout ça. Mo espere li fer enn bon bidze, pa zis, kouma dir, akoz ena boukou dimoun ki pov. Vreman ki mwa, mo travay dan Nissan isi, mo trouve ena boukou dimoun pov. Boukou, boukou. Ena boukou dimoun ki vinn rod manze, mem ki pena manze dan zot lakaz. Mo ti a voudre ki li get enn tigit pli boukou bann dimoun ki oba de lesel konpletman. Kouma dir, ou fer boukou zefor pou kapav roul sa lakwizinn la. Etan done ki kan ou gagn ou lapey, mem boukou kiksoz inn monte, kouma dir, ou vremem pa kone kouma pou fer. Bidze, mo panse Pravind Jugnauth pou fer enn bon bidze. E li ena tou dan so lame, e mo panse ki li pou amenn pei la bon por. Plis danplwa, bizin bes bann prodwi alimanter, kom bann prodwi konzele, laviann, poule, delwil, diri, sa bann soz inportan dan le fwaye. Nou panse li pou enn bon bidze pou nou, sirtou bann dimoun mizer, bann anba lesel. Nou pli ameliore, bann soz manze, tou a bese, tou sa. Bann zafer sigaret, tou sa, sa monte, sa pa enn problem. Ou konpran? Labwason, tou a monte. Manze, non, bese. Sitiasion bien kritik, kot mo perdi mo anplwa, sirtou mwa enn vev, mo trouv mwa avek de zanfan lor mo lebra, enn ki bizin al fer HSC, plis enn dan Form 3, be vwala, mo gagn enn pansion vev, li pa mie ase pou vremem roul mo lakwizinn, delo, lalimier, e pou la, 51 an, kot ou pou al gagn travay? Pa kone mem kot pou gagn travay. Prosin bidze, li kapav fer enn kiksoz inpe plis pou bann orfelin sirtou, parski vremem, lekol, kan zanfan pe al lekol, so bezwin lematin mem, li pa fasil, so peti dezene, li vreman koute, pou enn zanfan li gagn zis 1500 roupi. Get kouma mwa, mo ena enn tifi ki al lekol Form 3, 1500 roupi ki li pou manze ladan, mwa, mo pa travay. Zot bizin investi enn tipe plis dan bann spor, bann aktivite ki bann zenn kapav fer, pou ki li redwir bann risk ki zot tom dan bann move sime. Mo espere fer enn kiksoz pozitif pou nou, parski deza lekonomi li pa korek, ek ena boukou bann personn ki pe perd anplwa, ek pe bizin dir struggle pou sa bidze la. Depi komansman, nou pe trouve tou zafer pe monte, pe ale mem. Inn donn nou PRB. Me ler mo pe get mo bann bidze, mo pe trouv tou mo bann, mo ti pe fer saving, nanye pa pe save aster. Enn 1000 roupi mo ti pe garde pou bann zanfan, sa si pa pe reste. Mo pa kone aster. Fode bidze la fini prezante, la ki nou pou ariv konpran. Beaucoup d'entre eux veulent que priorité soit donnée à la classe laborieuse. Ils ne désirent pas rester sur la touche. Top TV, news as it happens.